Neu ddechrau ffwrdd drwy edrych ar y trefnyddion gwybodaeth ar gyfer y maes yma. Felly hwn ydy'r un ar gyfer yr canolradd. Neu jyst drwy hwn gyntaf. I roi chydig bach o gyd-destun. Iawn, felly mae gen i termau gwahanol. Mae gen i treth ar werth. Be di hwnna ydy'r arian da chi'n gorfod talu'n dreth ar ben unrhyw nwyddau da chi'n brynu. Felly, os da chi, mae'r enghraifft yn fan hyn, os da chi'n prynu esgid sy'n werth 35 pint, a mae yna treth ar werth o 20%, felly da chi'n gorfod adio'r 20% yna ar gyfer ar bris yr esgid. Wan ta, mi oes hwnna'n gwestiwn sy'n gallu bod yn papur 1 heb gyfrifiannell, lle ysach chi yn gallu gwneud darganfod 10% gyntaf, a wedyn darganfod dybl hwnna i gael darganfod 20%, a wedyn cofio adio fo ymlaen ar y diwedd i gael cyfanswm rhif. Wan, yr darn nesaf fan hyn ydy'r llog syml. Wan ta, yn anffodus, dwi'n meddwl bydd hwn yn aml iawn yn dod fyny yn yr pwnc yn yr arholiadau uwch. Y llog cyfansol bydd yna. Ond be ydy'r llog syml ydy, os y gyfradd llog o rhywbeth fatha 500 neu 800 yn yr enghraifft yma, iawn, da chi'n gallu adio'r 800 bob blwyddyn ar gyfer be oedd gennych chi'n dechrau. Wan, dydy hwnna ddim yn mynd i fod yn berthnasol i chi, so ni'n meddwl sna bod o'n cael ei enwi fel llog syml. Fel arfer y llog cyfansawdd bydd o, lle ydych chi'n gorfod edrych yr darn yma fan hyn. Wan ta, mae hwn yn wahanol llog syml gan y byddwch yn cael llog ar eich buddsoddiad ac unrhyw log enillwyd mewn blynyddoedd blaenorol. Be mae hynna'n golygu ydy, os da chi'n rhoi 100 pint mewn cyfri banc a da chi'n cael llog o 10%, wel, yn y flwyddyn gyntaf byddwch chi'n cael 10%, felly byddwch chi'n cael 10 pint ar ben eich 100 pint, a wedyn yn y flwyddyn olynol, mi fyddwch chi'n cael 10% ar yr 110 pint. Felly, mi fydd hwnna wedyn yn golygu bod chi'n cael 11 pint yn ychwanegol flwyddyn yna, a felly byddwch cyfrif chi'n mynd yn 121, a wedyn bydd hynna wedyn, flwyddyn wedyn yn mynd yn fwy eto. Ond ta, ffordd i ddarganfod, zoomio'r darn bach yma fyny. Ond ta, be da chi'n neud fan hyn ydy, wel, mae gen i enghraifft yma, rhian yn buddsoddi 6,000 am 5 mlynedd ar 300 y flwyddyn o log cyfansawdd. Cyfriwch werth y buddsoddiad ar ddiwedd y 5 mlynedd. Ond os dyn nhw ddim yn gofyn amdan yr log cyfansawdd, bod nhw'n just dweud mae rhian yn buddsoddi 6,000 am 5 mlynedd, 300 y flwyddyn, beth yw'r gwerth yn diwedd, hwn yw'r sym byddwch chi'n neud. Wan, be da chi'n edrych ar ydy, mae gennych chi 6,000, ond os chi'n gallu darganfod 300 y flwyddyn, so os chi'n mynd 6,000, ffeindio 300 o 6,000, a wedyn i adio fo, a wedyn neud yr un peth efo'r cyfanswm wedyn, ond mae hynna'n mynd yn anodd, a mae yn heriol i gario ymlaen am gyfnod hir. Wan, felly, be sy'n ni ddeud ydy, wel, be sy'n digwydd yn hyn ydy, gallwch chi wisio pwera. Ac felly mae 300 yn gallu cyfri fel 1 adio 300 i'r pŵer o 5, achos mae yna 5 mlynedd yn digwydd. Wan, i symleiddio, be dio ydy, da chi'n rhoi yr 300 fel degolyn ar ben yr un llawn, ac felly da chi yn rhoi hwnna wedyn i'r ffactor o 5. Felly, gen i fi'r 6,000 lliosi fo 1.3, sef 300 uwch ben 1, a wedyn i'r pŵer 5, a felly mae gen i'r atab yma. Felly mae hwn yn ffordd, dyna pan mae o'n mynd i fod yn y papur cyfrifiannell, sy'n ni feddwl ar rhan amser, mae o'n ffordd eitha teg i wneud, ond rhaid chi gofio i wneud o yn y math yma. Felly, beth bynnag ydy'r cyfradd llog, iawn, da chi yn adio fo mewn ffurf degolyn i 1, a wedyn da chi yn rhoi'r pŵer mewn bynnag o flynyddoedd sydd yna. Iawn. Mi gen i enghreifftiau hynna hefyd. Ond ta, be gen i fan hyn ydy enghraifft rhywbeth arall sy'n gallu cael ei ddefnyddio. Pryd da chi'n prynu rhai nwyddau drud, weithiau mae o'n gofyn i chi os da chi eisiau talu dros gyfnod o 2 mlynedd, da chi'n rhoi taliad cychwynnol, a wedyn da chi'n talu hyn a hyn y mis. Ond ta, be mae angen yr mathemateg yn fan hyn ydy fod yn
I gymryd eich amser a meddwl, iawn, just adio'r darn cyntaf a wedyn lliosi fo faint o daliadau eraill sy'n mynd i fod a wedyn gallu adio nhw fyny ar y diwedd. Wan ta, hefyd fan hyn, mae gen ni cyfraddau newid. Felly, os ydych chi'n newid o euros i ddoleri neu o bunnoedd i ddoleri, iawn, ydych chi'n gorau lliosi un ffordd, ydych chi'n rhannu ffordd arall. Felly, mae'n dweud fan hyn, os yw cyrraedd llog 1 bunt os di 1 bunt yn $1.1 a 43 cent, iawn, wel, os da ni eisiau gweithio faint o ddoleri ydi 1 bunt, mi fyswn ni'n lliosi fo 1.53, 1.43, ac os da ni eisiau gweithio ffordd arall, mi fyswn ni'n gorau rhannu fo 1.43. Felly, faint yw 75 punt mewn doleri, da ni'n lliosi efo 1.43, ac os da ni eisiau gweithio faint o ddoleri di 420 mewn punnau, da ni'n gorau rhannu. Iawn. Bilia yn bwnc bach arall sydd fan hyn. Wan ta, mae hwn hefyd yn rhywbeth lle da chi'n gorau fel yr darn cyntaf yna efo talu'n fusol. Da chi gorau bod yn amyneddgar a gweithio ffordd drwy'r cwestiwn yn fanwl. Wan ta, os da chi'n edrych ar unedau, da chi'n gorau gweithio cyfanswm ar unedau eich ffwrdd. Be mae'n golygu ydy beth ych metr chi ar hyn o bryd, a felly be oedd o'n dechrau, wedyn gweithio'r gwahaniaeth rhwng y ddau, a wedyn gweithio beth ydy pres bob un uned, ond wedyn da chi'n gorau adio fyny rhyw tal safonol, so tafel ar y lein hefyd. Wan ta, cymryd eich amser, newch siŵr bod chi'n mynd drwyddo fo. Yn aml iawn mae hein ar y papur canolradd a ddim ar y papur uwch. Beth sy'n aml iawn ar y papur uwch i llog cyfansol. Ar ôl dweud hynna, weithiau welwch chi bod yna gwestiynau yna, a da ni'n mynd i edrych ar un enghraifft y munud, o lle mae'n gen i dreth incwm. Iawn, so treth incwm di'r pres, da chi'n gorau talu ar eich enillion chi. Wan ta, os gennych chi swydd har ola, yn aml iawn, da chi ddim yn gorau talu treth, achos da chi ddim yn cyrraedd yr lwfans personol. Be mae'n golygu ydy, mae yna hyn a hyn o arian da chi'n gallu ennill cyn bod chi'n gorau talu nhw dreth. Ac yn fan hyn, gen i enghraifft o Llunos sy'n ennill 48,450 y flwyddyn. Mae'n dreth incwm yn talu, a wedyn o'r tabl o fan hyn, da ni'n gallu gweld bod dim yn gorau talu dim amdano'r 10,200 cyntaf. Da ni'n gallu tynnu hwnna allan o'r cyflog. Wedyn, mae'n gorau talu 20% ar swm rhwng 10,200 a 35,000. Felly, da ni'n gorau darganfod, os faint o gweddill y cyflog wedyn gorau talu 20% arno fo, a wedyn dros 35,000, mae'n gorau talu 40%. Wan, mae hyn yn golygu bod ni'n gorau gweithio allan faint eich chyflog sy'n dod i bob un band. Iawn, so mae tynnu 10,200 allan o'r cyntaf, iawn, a wedyn da ni'n gorau tynnu wedyn 34,800 wedyn o'r ail wedyn. Iawn, a wedyn byddwch chi'n gallu gweld yn faint sydd yn bob un yn nhw, a wedyn roch chi ddarganfod hynna, iawn, da chi wedyn gallu gweithio allan faint o dreth mae'n gorau talu. Eto, anodd i esbonio os na bod gen i enghraifft, a gen i weld gen i enghraifft nes mlaen fan yn y cwestiynau. Wan ta, beth dwi wedi gwneud, dwi wedi edrych ar un flwyddyn unig, iawn, 2022, haf a hydref, cwestiynau Rhifedd, a da ni'n edrych wedyn ar weld faint o cwestiynau ariannol sy'n dod yna, a dwi'n meddwl bod ymarfer ydy'r ffordd ymlaen efo nhw, a cymryd eich amser. Iawn, dwi'n meddwl bod hwn yn bwysig iawn i gofio yn arbennig gyfer uwch ydy, os da chi'n gweld bod gennych chi bres a dechrau, bod chi'n gorau talu, bod chi'n cael llog ar nhw, wedyn beth sy'n digwydd ydy, mae'n rhaid i chi weithio allan beth y llog wedi golyn, a wedyn i'r pwer o bod bynnag faint o flynyddoedd da chi'n cael y llog yna. Iawn, oce, cwestiwn gyntaf. Mae gen ni cwestiwn o uned 1 uwch, felly os di o uned 1, dydych chi ddim yn mynd i fod yn gallu defnyddio gwirionell. Mae pris tocyn i deithio arfosi orsaf glas wen wedi cynyddu 5% mob un o'r 2 flynedd diwethaf. 2 flynedd nôl pris tocyn oedd 4 punt. Criwch beth yw pris y tocyn. Wan ta, yn ôl o dull, swn i wedi dweud munud yn ôl, mi fyswn ni'n gorau mynd, os da ni'n edrych yn ôl ar y dull yma, so hwn yn gweithio fan hyn, felly mae gen ni 4 punt, lliosi efo yr
y cyfraith log yn un, so mae gennym ni 5%, ond am hynna'n dim pwynt dim 5, ond yn eisiau adio fo i 1, felly 1 dim 5, a mae hwnna yn mynd i fod, achos bod yn 2 flynedd i'r pwer 2. Wan, mi fysa hwnna yn gret os bys gen ni gyfrifiannell, gan nad oes gen ni gyfrifiannell, mae rhaid ni feddwl amdano fo mewn ffordd chydig bach wahanol. Iawn, so hwnna bys yr atab mewn cwestiwn ar papur 2, gan bod o ar gwestiwn papur 1, mi fyswn ni'n gorfod gwneud chydig bach wahanol. Ffordd ni'n gwneud hyn, bys y darganfod y 5% o 4 pint. Iawn, symleiddio felly ni wedi gwneud mewn dega, mewn cyniogan hytrach na punnoedd. Iawn, dwi'n newid ei cynioga wan, fel arfer pidwch yn neud yn ganol y rhym. Iawn, a mae gennym ni 400 rhannu fo 20, so felly mae'n mewn 2, 10 weithiau, a 20 ceiniog di hwnna. Iawn, hwn yn 4 pint yn dechrau, dwi'n newid hwnna i cynioga. Iawn, so 20 ceiniog. Felly ar ôl blwyddyn, mae gennych chi 420 ceiniog. Wan, dyn ni eisiau hefyd adio 5% yn yr ail flwyddyn. So felly dyn ni eisiau mynd 420, lliasu efo 5 dros 100. A dwi'n eto, dwi'n symleiddio ar un ffordd. Mae 5 mewn i 5 unwaith, mae mewn i 10, i 100, sori, 20 weithiau. A wedyn mae 2, mae mewn i 42, 21 o weithiau, felly mae hwn yn mynd yn 21, iawn, so felly gallu ni ddefol un, so felly gen i 21 yn fan hyn, a wedyn 20 ceiniog, a wedyn dwi'n gallu adio hwn i fan hyn, a felly'r atab ydy 441 ceiniog, ond gan bod wedi gofyn ar mewn punnoedd cynt, dwi'n mynd i newid am mewn i bunnoedd yn ôl, a dyna fo'r atab. Wan, da chi'n gallu gweld yn un, be oedd y gwahaniaeth, gan bod ni'n cynyddu 5% yn mob blwyddyn, fel ni'n sôn fan hyn, mae llog cyfansawdd ydy'r peth sy'n digwydd fan hyn. Di'n cweith yn llog fan hyn, ond beth sy'n digwydd yn cyfansawdd i, so da chi'n adio 5% flwyddyn gyntaf, 410, da chi'n gael 5% i'r cyfanswm tro cyntaf hefyd. Iawn, dim just adio 20 ceiniog bob tro, dio. Felly mae hwnna'n 4 pint 41 ceiniog. Iawn. Cwestiwn bach yn wahanol, cwestiwn ydy hwn, wan, so mae oren fit yn gwmni sy'n cynhyrchu poteli o sudd oren. Mae'r cwmni'n defnyddio dim ond poteli sy'n cynnwys 1 litr. Ar bob dydd, mae cost cynhyrchu botel o sudd oren fel hyn. So cost sefydlog am ddefnyddio'r cyfarpar, so hwnna'n digwydd bob dydd o 10 pint. Cost y cynwysion 80 ceiniog o botel, a mae cost poteli gwag gyda labeli yn costio 20 ceiniog o botel. Felly, i ffurfio, i cost ar gyfer 1 botel, bysa, wel, da ni'n gyfod 10 pint, a wedyn mae o'n costio 80 ceiniog, adio 20 ceiniog, felly mae gen i 1 pint amdan hwnna, felly mae cynnyrchu 1 botel o beth o sudd oren yn costio 11 pint. 10 potel, wel mae 10 pint yn aros yn un peth, ac wan mae gennych chi 10 o bunnoedd, so felly mae'n costio 20 pint. So ni'n gwneud graff, so dwi'n edrych ar y graff fan hyn, yn 20, 10 pint eto, adio 20 o boteli, yn neud 30, 40, dwi'n edrych ar sut mae llunio'r graff, da ni'n gallu gweld y patrwm yn baros yn ei feddwl, felly mae gennym ni adio 40, so felly be gennym ni ydy, mae faint bynnag o boteli, iawn, pint y botel, adio 10 pint. Ond tas, da ni'n nifer y boteli, da ni eisiau cael y graff mae'n ffitio, dwi'n gwybod gallu gwneud hwn efo'r pinsel yn un, so faint y boteli da ni'n edrych ar. Dilynwch y graff 100 botel,
So felly, dwi eisiau 100 o boteli fan hyn. So os dwi'n mynd 10, 20, 30, 40, 50, wel, di hynny'n mynd i ffitio. So felly, gallai fynd, os gallai hwn adael fi wneud o. Na, nith. So ffordd fi symud o fyny chi fech, na, goes. So, gan bod y beiro ddim yn gadael fi wneud, dwi'n mynd 20, 40, 60, 80, 100 ar gwylod, a'r costa fyny, 20, 40, 60, 80, 100, 120. Mae hynna'n gweithio achos mae 100 botal yn mynd i fod yn 110. 110 pint. Felly gallai ni hwnna fan hyn. Gallai ni 20, 40, 60, 80, 100, 120. A mae hwn yn mynd, eithaf yn gadael fi wneud o, so os ni'n cymryd 20, dy'r cyntaf, mae 20 yn mynd i fod yn fanna. Mae 40 yn mynd i fod yn fanna. Mae 100 yn mynd i fod yn fanna. So ni'n cymryd dipyn mwy o bwynt yn yna. 60 yn mynd i fod yn 70. 80 yn mynd i fod yn 90. Yna linell syth yn mynd, dylse bod yn mynd at 10, achos mae'n costio, i ni dim potal yn mynd i costio 10 pint yn barod. Iawn, felly o hwnna'n gwestiwn papur uwch 2022, cwestiwn 3. Eto, cwestiwn eitha, dwi'n meddwl os chi'n gallu neud, jyst cymryd chi bach o amser ar y dechrau, a newch siŵr bod chi'n labelu'r uchel gwylad yma, dwi ddim di wneud, achos dwi ddim yn gallu cyrraedd fanna efo meiro ar yn y bryd. Iawn, ar un dydd mae oren fit yn cynrychu 175, 1,750 peint o sydd oren mewn poteli 1 litr. Beth yw cos cynrychu maint hwn o sydd oren? Ond ta, diolch yn sôn yn byd am beintiau. So, dyn ni eisiau cael newid y peintiau yma mewn i literi gynta. Wan, diolch yn deud sawl peint sy'n mewn litr. Wan, dwi wedi copio hwn mewn, iawn, mae hwn yn dod o'r maes llafur. Mae hein yn bethau mae rhaid i chi wybod, mae rhaid i chi ddysgu. So, dylse bod chi yn gwybod bod 1 litr ydy 1,75 peint. Wan ta, o ddeutu di hwn, dydy hwnna ddim yn equals, iawn, o ddeutu. Iawn, fatha squiggle. Iawn. So mae 1 kg o ddeutu 2,2 pwys, mae 8 km o ddeutu 5 milltir. Iawn, so dim beth ni'n sôn dan ni, da ni'n lliosi, os da ni'n mynd un ffordd, da ni'n rhannu, os da ni'n mynd ffordd arall. Wan ta, dwi eisiau newid o hwnna i fanna, so felly mae rhaid i fi rannu, so mae rhaid i fi rannu efo 1,75, iawn, ac os da ni'n rhannu 1,75, iawn, mae gennym ni 1,000 litr. Iawn, wan ta, be mae'n dweud, ar un dydd mae oren fit cynrychu 1,000 litr, dod ni'n cofio'r patrwm o cynt, iawn, so felly gennym fi 1,000 litr yn costio 10 pint, plus 1,000 yn neud 1,010 pint. Iawn, felly dyna fo ffordd chi'n ateb hwnna. Yr darn anodd fan hyn ydy hwn fan hyn. Mae rhaid chi fod yn gwybod, eich unedau chi. Y tri yna ydy rhaid i chi wybod cynt. Mae yna hafaliadau eraill da chi'n gorfod gwybod. Un arall yn ymwneud efo fatha pellter ac yn y blaen, efo chydig bach o ffaith ffiseg, ond hwn fan hyn, iawn, ydy'r unedau da chi'n gorfod gwybod. Iawn. So felly, oedd y gwaith allan ni edrych ar cynt o'r papur gwaith canol fyna yn gallu helpu ni ymlaen efo yna. Wan, hwn ydi, beth ni'n mynd ymlaen wan, ydi dechrau'r stwff uwch yn unig. Wan ta, mae treth incwm eto, yr un peth yn dod fyny eto, iawn. Da ni'n gweld yr un cwestiwn am llunos eto, mae'n eich bach mwy o bres wan, iawn. Ac eto, da ni angen edrych ar y lwfans personol, lwfans, da ni'n gallu cael eich ffwrdd. Mae'r symio mynd i newid, wedyn mae'n gorfod talu 20% y dreth ar y swm rhwng hynna, iawn, a wedyn mae'n gorfod cyrraedd 40% ar beth bynnag sy'n ôl wedyn. Ond ta, mae hwnna yn rhywbeth sydd yn cael ei ddangos fan hyn, ac mi fyddwn ni'n edrych ar gwestiwn hynny mynd i blach. Ond ta, benthyca arian, iawn, mae gennym ni
gyfraddau llog, iawn, cyffredinol, fel ni'n sôn dan cynt, iawn, wan ta APR, roi faint y flwyddyn mae'n costio i chi. Wan ta, da ni hefyd yn gorau cyfrifo'r AER, yr Annual Equivalent Rate, dwi'n sgwennu fel awr fan hyn. Iawn, ddim deg i chi os da chi'n drwy gyfer y Gymraeg, achos da chi'n gorau defnyddio yr cyfradd llog enwol ydi enw fo. Iawn, a be da ni'n gallu gwneud fan hyn, da ni angen ffindio hwn mwyn gallu cymharu cyfraddau llog. Achos bod o'n deud bod o'n 400 am y flwyddyn, ydyn ni, neu 10% am y flwyddyn, wel, dydy 10% am y flwyddyn ddim yr un peth ac os di o'n cael ei dalu unwaith y flwyddyn, neu os di o'n cael ei dalu unwaith bob mis. Iawn, achos bod 10% am y flwyddyn, os da chi'n cael eich talu bob mis, mae gennych chi bres yn dod o'r llog yn sydd yn gorau cael ei adio ymlaen. Mae'r afaliad yn cael ei ddangos yn fan hyn, iawn, y newyddion dal y wenydd mawr ydy, efo'r afaliad yma, mi fydd hon yn eich papur arholiad chi. Iawn, so mi fydd yr hafaliad yma fan hyn, yr un i ffeindio'r AR neu'r cyfradd llog enwol ar gael i chi. A be ma'n gofyn i chi wneud, swn i feddwl, ydy darganfod hwnna mwyn gallu cymharu pa log di'r gorau i chi. So felly, mae hwn yn rhywbeth nhw'n i edrych ar wrth fynd ymlaen. So, mi fyddwch chi'n gan gwybod beth i bob un darn, ond eto bydd yr fformula. Os da chi'n ffindio rhywbeth sy'n gofyn am cyfradd llog enwol neu yr AER, iawn, mi fydd rhaid i chi fynd yn ôl i'ch blaen eich papur arholiad, lle mae'r hafaliad yma yna, wrth ymwyl yr hafaliad trapesiwm ac yn y blaen. Iawn. Wan ta, nôl, cyfradd llog enwol, iawn, fatha ni edrych ar yr haen ganol cynt, iawn. Wan ta. So, be da ni'n gorau gwneud fan hyn, cyfradd llog enwol, ydy hwn, so hwn, da ni ddim yn cymryd yr ffactor misol mae mewn i'r ystyriaeth yn fan hyn, iawn, ond be mae'n deud fan hyn ydy, da ni'n gallu gweithio allan yr ffactor enwol yma. So, felly, sut da ni'n neud hynna? So mae gen i dabl bach fan hyn. So, os da ni'n cael 1%, iawn, ac os di hwn yn bris, da ni'n cael 1% bod tro mae'n cael ei dalu, a mae'n cael ei dalu 12 gwaith mewn blwyddyn, so da ni'n cael 1% bob mis. Iawn. So felly, be di hynna yn flynyddol? Wel, os da ni'n cael 1% bob mis, mae yna 12 mis mewn blwyddyn, da ni'n cael 12%, ac felly mae hwnna wedyn fel digolyn yn 0.12. Wan, os da chi eisiau cael go ar y gweddill nhw, gallwch chi posio a cymryd go. Iawn, yn nesaf yma, so 0.5 sy'n cael ei bob tro, ond mae yna 6 taliadau mewn blwyddyn, so 6 llas efo 0.5 yn 3%. A mae hwnna yn 0.03. Iawn, mae'r nesaf yn 2%, 2 waith y flwyddyn, felly mae hwnna yn mynd i fod yn 4%, sydd yn 0.04. A mae nesaf yn 1 taliad y flwyddyn, 4%, felly 4%, a eto'r un peth, 0.14. Ond dydy hwnna ddim yn deud, eithaf bod y llog enwol na di hwn, ond dydy o ddim yn dangos yr AER, iawn? Dydy o ddim yn dangos y llog cyfansawdd, yr faint yn wirioneddol da chi'n gorfod talu, iawn? Felly, i ffindio'r AER, iawn, so faint ydy'r gywerth go iawn yn flynyddol, mae rhaid i ni wedyn edrych yn bellach wedyn. So felly dwi wedi edrych ar A fan hyn, so os dwi'n gofyn fan hyn de, be di'r cyfradd gwerth flynyddol, yr AER, iawn, so dim yr cyfradd llo enwol, yr cyfwerth flynyddol, be gennych chi wedyn ydy, mae hwn fan hyn wedi cael ei gymryd o flaen y papur arholiad. Iawn, so os dwi'n gofyn i chi ddarganfod hwn, da chi'n mynd i blaen, a mae'n deud yn iawn, mae'r AR fel digolyn yn cael ei cyfrifo gan ddefnyddio'r fformula 1 plus I dros N, iawn, i'r pŵer o N minus 1.
Mae I yw'r cyfrallog enwol y flwyddyn fel dygolyn, ac N yw'r nifer y cyfnodau adlogi y flwyddyn. So faint o weithiau mae hwnna'n cael ei dalu. Iawn, so felly, os di o'n 4%, o'n i edrych ar un cyntaf. So oedd yr un cyntaf yn 12% ac oedd yn cael ei dalu unwaith y mis. Felly oedd hwn yn 12% yr I bysa yr cyfrallog enwol, so 12% fel digolyn, so 10.12. A wedyn dros faint weithiau'n cael ei dalu mewn blwyddyn, 12. A wedyn, o'ch chi'n gweld 1 adio 10.12 dros 12, a wedyn i'r pŵar o 12 tynnu 1. Ond am y swnio'n adeg gymlaeth, yn gan bod chi'n defnyddio cyfrifiannau lle fan hyn, mi fysa chi'n gweld bod chi'n gallu neud eitha syml. Dwi'n meddwl bod ni angen eich mynd mor isel yna. Dwi'n meddwl bod 12.68% yn ddigon. Dyn ni'n eisiau mynd holl ffordd lawr i fanna, felly swn i'n symleiddio fo i 12.68%. Ond ydych chi'n gweld felly bod yr llog enwol yn 12%, ond wwan mae'r llog cyfwerth flynyddol, mae'r EIR, yn fwy. A mae hynna achos bod chi'n cael eich talu bob mis, a mae hwnna'n adio mewn, mae'r arian na wedyn yn cael ei adio mewn a cael ei ffactorio mewn ar gyfer faint ydych chi'n gael allan o'r, faint ydych chi'n gael yn diwedd. Enghraifft gwell o'n hyn ydy, o'n edrych ar y ddau yma. Iawn, so o'n edrych ar C ac Ech. Felly mae gen ni, mae'r ddau nhw, C ac Ech. Iawn, mae'r llog enwol ar gyfer y ddau nhw'n 4%. Ond mae C yn cael ei dalu 2 waith y flwyddyn. A mae Ech yn cael ei dalu unwaith y flwyddyn. So mae nifer y cyfnodau adlogi N equals 2 y fan hyn, a mae N equals 1 y fan hyn. Mae I, felly, os di hwnna'n 4%, I yn equals i 10.14 yn fan hyn, a mae I yn equals i 10.14 yn fan hyn. A felly, da ni'n gallu gweithio'r afaliad yma. So ar gyfer yr cyfradd gwerth flynyddol EIR tro yma ydy 1 adio 10.14 dros 2, pŵar o 2, tyn 1. A mae'r Ech yn fan hyn, os ni'n gallu gwneud un peth, EIR hwn ydy 1 adio 10.14 eto, ond tro yma dim ond yn cael ei dalu unwaith, pŵar 1 tynnu 1. Ond mi fyswn ni wedyn defnyddio cyfrifiannau yn y ddau yma. Iawn. A wedyn mae gen ni 1 adio. Siwr bod chi'n gallu hwn yn gyntaf fi. 4, 2. Di sgwario. Mae hwn yn 10.14, a mae llall yn 1. Ac felly, os da chi eisiau dangos o fel canran, mae hwn yn mynd i fod yn 4.14, a mae hwn yn mynd i fod yn 4%. Felly, da chi'n gallu gweld fan hyn, os da chi'n cael cynnig y ddau ret yma, iawn, os da chi'n gallu cynnig y llog yma, mi fysa hwn yn well i'w dderbyn na'r un yma, achos da chi'n cael fwy o arian nôl. Iawn, so os da chi'n rhoi 100 lawr, mi fysa chi'n rhoi sa chi'n cael 104 pint a 4 ceiniog, a mi fysa ar ôl blwyddyn, a mi fysa chi'n cael 104 pint. Sy'n swnio lot, ond
mae o'n gallu ni gwahaniaeth mawr yn arbennig os da chi'n cael eich talu mwy na 2 waith mewn mis. Iawn. Wan ta, be gen i fan hyn ydy, mae gen ni cwestiwn arall TGAU Unedau Uwch. So, mae hwn edrych ar Ionawr y cyntaf. Gaeth J fysoddi 850 yn cyfri cynilo Safr Plus gyda Banc y Ddraig. Mae cyfri Safr Plus yn talu llog o gyfradd o 10.48 bob mis. Mae llog yn cael ei dalu ar dydd olaf bob mis. Dydy J ddim bod edrych unrhyw arian allan na gwneud rhagor o daliadau i'r cyfri. Cyriwch y dyddiad pan mae mwy na 1000 o bunna yng nghyfri J am tro gyntaf. Iawn. Felly, be ydy'r hafaliad fan hyn? Wan, os yna ni nôl i edrych, da ni eisiau gweithio faint o arian mae Jane gael, a da ni eisiau edrych yn ôl, os yna ni nôl i fan hyn, iawn, os dwi eisiau gweld faint o arian da ni'n gael, so felly da ni'n edrych ar hwn fan hyn, iawn, llog cyfanswm, so gen fi'r cyfanswm fan hyn, da ni'n gwybod faint o bres bydd gen i fo'r diwedd, iawn, faint o fysoddiad cychwynnol sydd yna, a wedyn yn fan hyn, mae gen i'r cyfradd llog dros 100, felly fel digolyn, adio fo'i 1, a wedyn i'r pŵer o nifer o flynyddoedd nifer o faint ydio. Ond hwnna ydy'r hafaliad da ni'n mynd i fod yn defnyddio fan hyn fan. Iawn ta. Felly, mae gen ni diwedd, dwi'n siŵr gwybod pryd mae'n cyrraedd 1000 o bunna, ond mae gen i 850 ar y dechrau. Wan ta, mae o felly yn lluosi efo 10.48 y cant bob mis, felly mae hwnna'n anodd achos mae hwnna'n ddigolyn bach yn barod, ond i wneud o fel digolyn edrych y canran, da ni'n gorfod mynd efo lawr eto, iawn, i 10.048. Iawn, so dyna beth ydy'r digolyn fan hyn, so adio 1 hynna, so felly 1.048. Wan ta, dwi'n mwyn gwybod faint o flynyddoedd ydi o. So dwi eisiau gwybod pryd mae mwy na 1000 yna. Ac felly mae gen i 1000 yn fan hyn. Felly dwi eisiau gwybod be di hwnna i alluogi fi i gael 1000 o bunna neu fwy. Wan ta, yn fan hyn mae'n bwysig bod gyda chi gyfrifennill a cyfrifennill chi yn ymwybodol o sy'n mynd o. Felly beth ydych chi'n neud ydy, ydych chi'n neud 800 mewn a ydych chi yn lluosi fo 1.048 i'r pŵar o, a mi os ni'n trio i ddechrau ffwr 12, a mi o'n dangos yr atab i chi, ac os di hwnna'n llai na 1000 o bunna, ydych chi wedyn yn neud o i 24, iawn, a rheswm sy'n ni'n dewis 1 neu 22, sorry, 12 neu wedyn 24 ydy, dyna fydd i blwyddyn. Wan ta, os da ni yn edrych ar hwn, pan ydych chi yn edrych ar 12 mis mi oedd o'n ychydig, dwi'n meddwl bod yr atab yn diwedd, da chi'n trialu fo, a mi gowch chi atab, dwi'n cofio be oedd o wan, ond os da chi, dwi'n siŵr sydd, I just trio fo, sydd ydyn bach, a ni'n meddwl bod, bendant i 24. Wan ta, mae'n bwysig wedi chi gwrdd, dwi'n meddwl bod 34, dwi'n meddwl oedd allan yn diwedd. 34. Iawn, so felly mae N yn 34 mis. Iawn, a so beth y ffordd ydych chi'n neud o, ydy roed yna cyfrifennill bod chi'n cael rhif sydd yn fwy na 1000, ydych chi'n trio ar un o dan hefyd. Mae'n bwysig bod chi yn sgwennu mewn gorfod 10,000 dim 1000. Iawn. O na, 1000 dio. Iawn, sori. Wan ta, unwaith ydych chi'n ffeindio, ydych chi'n ffeindio'r atab, mae'n rhaid chi wan wybod eich misoedd. So felly, os ydych chi'n ffeindio fo, ydych chi wedyn yn gorfod mynd unrhyw, so faint o fisoedd hyn, felly mae cyntaf o Ionawr, felly os efo yn 26 mis, mi fysa hynna'n dod allan yn, so 3 mlynedd o rwan, ydy, so os ydych chi'n cael y cyntaf ar Ionawr cyntaf, wel, diwedd Rhagfyr bysa 36, a felly da ni 2 fis cyn hynna, so os ydych chi'n mynd i diwedd Tachwedd, diwedd Hydref, iawn? So felly diwedd Hydref ydy'r atab i'r cwestiwn mae'n mynd i fod.
Faint o ddyddiau sy'n mewn hydref? 30 neu 31. Ond yn hydref, diwedd hydref, ydy'r ateb yn un mynd i fod. Ond mae'n bwysig bod chi'n cofio sy'n ma'n yr hafaliad yma, sef be ni'n sôn dan cynt fan hyn. A wedyn, wedyn chi'n gwybod sy'n mynd yr hafaliad o hwn fan hyn, iawn, wedyn da chi'n gorfod just treialu, iawn, ond os da chi'n neud yr ycrywion ac y papur dau oedd o, iawn, dim ond cymryd lot fawr o waith, achos da chi'n gallu setio fyny'r hafaliad a just newid pa bwer da chi'n defnyddio. Iawn. Dwi'n ni edrych ar ddau gwestiwn nesaf yma. Mae hwn i wneud efo treth incwm. A wedyn ar ôl ni'n neud y ddau yma, dwi'n meddwl ni adael yr wers fel mae hyn y bryd ac o'n i mlaen illa i edrych ar yr enghreifftiau illa fwy heriol, bod hein yn gwestiynau ddigon heriol ac oddi ar y papurau uwch yn barod. Ni'n neud y ddau gwestiwn yma ac o'n i weld o fan hyn. Iawn ta, llynaeth gwaith calida. Dalu treth incwm o 2,400 o ddoleri. Iawn, dyma, maen nhw'n aml iawn yn defnyddio y doleri neu punnoedd i sicrhau bobl yn meddwl pa unedau yma mewn. Iawn ta, cyfriwch incwm calida cyn tynnu treth. Wan ta, diolch yn deud pa incwm sgen efo, ond mae'n deud bod, ond da ni'n gwybod iawn, so mae'n amlwg, os dwi'n talu dim treth y gwbl, iawn, mae rhaid os dwi'n talu treth bod yn neud 5,000 o ddoleri ddechrau ffwr, achos da ni'n gwybod bod yn neud 5,000 o ddoleri, achos mae'n rhaid efo achos mae'n talu treth. Wedyn, be da ni'n gwybod wedyn ydy bod yn talu 20% o dreth, da ni'n gwybod faint o swm gen efo. Pam dwi wedi dweud 3 dim yna, dwi ddim yn gwybod. Iawn, 20%, da ni ddim yn gwybod pa swm. Neu alw o'n X. A wedyn, mae hynna yn 22,400. Felly, da ni eisiau gwybod wedyn faint o arian di hwn. So mae fatha, sa'n ni'n gweithio 20% o'r pa bynnag rif, mae'n haws i wneud, ond da ni jyst yn gorau adrefnu'r hafaliad yma. Felly i cyflog, mae'n talu 20% yna fo ydy 2,400, a wedyn lliosi efo 100 a rhannu efo 20. Da ni'n hynna, mae'n lliosi ochr yma, so felly mae'n rhannu ochr arall. Iawn, a felly da ni'n rhannu'n 100, da ni'n lliosi fan hyn. Wan ta, gallwn ni gael simulifio hwn chydig bach. A dwi'n mynd i gael gwerad hwnna, nid hwnna'n 12, a gael hwnna yn 1. Iawn, felly mae gen i fi 1,200 lliosi o 10 sydd yn 12,000. $12,000. Iawn, a wedyn ni'n cofio bod gen i $5,000 yn barod. Iawn, so eisiau adio'r ddau na fyny. Ac yr ateb ydy 17,000 o ddoleri. Iawn, so felly eto, mater o drefnu'n gywir a sicrhau bod chi'n gallu adrefnu hafaliad fan'na a cofio beth ni'n neud yn dechrau efo beth di treth incwm a sut mae'n gweithio.Wn i edrych ar un arall. Oce. So mae hwn hefyd yn gwestiwn treth incwm. Yn y cwestiwn hwn, cewch eich sasu ar ansawdd eich trefnu, cyfathrebu a chwirdeb yn ysgrifennu. Iawn, so mae gen ni Victor, sydd cyfanswm incwm Victor cyn treth oedd 28,000 o euros. Mae'r bandiau treth, yr incwm trethadwy a chyfradd treth ar gyfer y llynedd. Mae Victor wedi talu 3 o euros yn barod. Nid yn lenellu hwnna i fi gael cofio. At bil treth incwm ar gyfer llynedd, cyfriwch faint mwy o dreth incwm mae angen i Victor i dalu. Iawn, so mae gen Victor 28,000. Wan ta, euros. Wan ta, mae gen fo, dim ond gael talu treth ar ddim o'r 10,000 cyntaf, felly, so dim ond gael talu'n byd, so ni ddod ei gyflog o lawr o 10,000, so dim ond gael talu am y 10,000 cyntaf. Iawn. Wan ta,
O'r darna nesaf wedyn, o 10,000 i 25,000, so'r 15,000 nesa, iawn, yna 15,000 o'n eithaf hyn, mae'n gorfod talu €22. 22% arno fo. So, felly mae gen ni 15,000 o hwnna. Lle mae'n gorfod talu 22% o dreth arno fo. A felly mae hynna'n gadael 3,000 ar ôl. Ac ar y 3,000 yna, mae'n gorfod talu 35%. Wan, be wedyn sy'n chi'n gwneud ydy, mae angen gweithio allan y ddau yma ac adio nhw fyny. Iawn. So felly mae gen ni 15,000. So mae gen fi 3,300 fan hyn. A mae gen fi ar gyfer y 3,000 o hwnna, mae gen fi 1,050. Iawn, euros di hyn. Dwi'n adio'r ddau yn y fyny, a mae gen fi 4,350. Iawn, euro. Wan ta. Dwi wedi goffan, dyna mi ta dreth mae'n gorau talu eleni, mae'n ei flwyddyn diwetha, ond mae yna hwn fan hyn wedi talu'n barod, so felly dwi'n gorau tynnu hwnna allan ono fo. A felly'r cyfanswm treth gen i ar ôl ydy, dim. Ga i jyst deud, os da chi'n edrych ar lle mae ansawdd o'ch trefnu cyfathrebu, peidiwch a jyst sticio ar ei ochr y papur, dwi'n siŵr bod chi'n sgwennu hyn allan yn daclus. 5, 13 tynnu 6 yn neud 7. Iawn, a mae gen i fi 750 euro. Iawn, sydd angen ei dalu'n ychwanegol. Iawn, felly, be da ni'n gweld fan hyn ydy, da ni wedi dechrau edrych ar mathemateg ariannol.